Croeso chi yma i'r Gell yma'n Llun y ffrwd unwaith eto. Yr hael yn gwenu heddiw, yr awyr yn las a di gymyled tu allan. Ond nid felly oedd ei pnawn dy llun. Oedd y newyddion a'r cyfryngen llawn o luniau o'r storm fawr o fell da thrannau. Oedd y dŵr yn llifo ar hyd rhodfa'r gogledd yn Aberystwyth mewn ffordd na weles i rioed o'r blaen. A mae'n eraill yn dioddau llifogydd. Ond yr hyn oedd yn fwyaf arbennig fan yma oedd y mellt yn goleuo'r awyr a'r taranau'n gyrru pawb i swatio ni cartrefi. Rhaid i mi gyfadde mod i wedi neidio allan o'n nghrôn pan oes na anferth o glec uwch y mehenni a fyne allan yn yr ardd ar y pryd. Storm go iawn oedd hon. A mi nifer wedi teimlo bod y flwyddyn hon braidd fel bod yng nghanol storm, efo'r holl styrbio ar yn gwlad yn sgil perygl Covid-19. Rhaid i mi gyfadde, tydw i ddim wedi dioddau llawer o gwbl. Dod wedi methu treulio amser efo'r teulu. Dwi wedi cael y cyfyngu ar y symudiadau braidd yn niwsans. A dwi wedi gorau gweithio'n reit galed hefyd i ddeall sut mae defnyddio'r we i wneud yng ngwaith i geisio cefnogi rhai trwy'r myfyrdodau hyn ac yn y blaen. Ond i eraill, mi fy'n gyfnod anodd tu hwnt. Rhain gorfod hunanysu am fisoedd oherwydd i iechyd bregus. Eraill yn colli gwaith ac yn pryderu am y dyfodol. Llawer yn cael eu hunain yn yr ysbyty yn ddifrifol wael, ie, a llawer hefyd yn gorfod galaru am iddyn nhw golli anwyliad. Ac yn aml yn gorfod cynnal angladdau mewn amgylchiadau nad oedd yn gwneud y galar yn haws o gwbl os rhywbeth yn waith. Oedd hi'n storm go iawn arnyn nhw. Rwan, dwi ddim am leihau unrhyw faint ar y dioddau hyn. Dwi ddim yn dibrisio poen unrhywun. Ond ddoe o'n i'n siarad efo brawd sy'n weinidog yn yr India. Mae'n amlwg bod y sefyllfa yno yn ddirdynol o'i gymharu â'r wlad yma. Bod y ffigurau swyddogol yn ddrwg, tydyn nhw ddim yn ystyried yr holl bentrefi gwledig, lle nad oes modd cyrraedd ysbytai a meddyginiaeth yn hawdd. Oedd yn brawd yn sôn am weinidogion mewn pentrefi tlawd yn cael ei gyrru adref o'r ysbytai am nad oedd ganddyn nhw fodd i dalu am y driniaeth. Soniodd am eraill yn marw a'r teuluoedd wedi gadael yn ddi ymgeledd. Dim incwm unrhyw fath a dim ffordd i gael gwaith achos bod nhw wedi cael ei gwahardd rhag teithio i chwilio am waith. Mae llawer yn dioddau mewn ffordd na fedrwn ni ddim dychmygu mewn gwirionedd. Ac wrth gwrs, pan da ni sôn am waith yr eglwys, lle da ni wedi bod yn gallu bod mor ddiolchgar am y dechnoleg sydd ganddo ni, yn yr ardaloedd gwledig, ychydig iawn sydd â mynediad at y rhyngrwyd. Di'r eglwysi ddim wedi gallu cyfarfod o gwbl, a dyn nhw wedi gallu cynnal i gweithgarwch. Mae gynnon ni gymaint o le i ddiolch, i fod yn ddiolchgar am yr isadeiledd sydd yn y wlad hon. Mynediad i ysbytai, gofal cymdeithasol, nawdd gan y llywodraeth a thechnoleg rhyngrwyd i fod mewn cysylltiad â'n gilydd. Fel dwi'n deud, dwi ddim yn lleihau na dibrisio gofid, mae llawer yn ei wynebu fan yma. Mae galar am ein gollwyd mor boenus yng Nghymru ac ydi o yn yr India. Mae'r pryder am y dyfodol mor real fan yma ac ydi o yn y fan honno. Ond rhaid i mi gyfadde wrth glywed am y storm roedden nhw'n ei wynebu. O'n i'n teimlo mae chydig iawn o'n i wedi ddioddau. Yr hyn da ni angen mewn storm wrth gwrs ydy lle diogel i lochesu. Craig gadarn y gall yn sefyll arni rhag y gwynt a'r tonau, neu gysgod cadarn uwch yn pen ni i'n cadw ni rhag y mellt a'r taranau. Rwan mae Eseia yn sôn wrthym am ganfod lloches ddiogel yn yr arglwydd. Yn ymhenod 25 mae'n siarad fel hyn, canis buost yn noddfau'r tlawd, yn noddfau'r anghennus yn ei gyfyngder, yn lloches rhag y storm ac yn gysgod rhag y gwres. Da ni'n gwybod fod y broffwydoliaeth hon wedi gwireddu'n llawnach yn yr arglwydd Iesu Grist. Yr un gerddodd ar doner môr drwy'r storm i gadw'r disgyblion pan oedd eu cwch nhw ar suddo. Dyma graig
i fedru pwyso arno. Oherwydd, da ni gyd rhyw bryd yn mynd i orfod wynebu storm arall yn dydyn ni. Fe soniodd y brawd o'r India am Gristnogion oedd yn wynebu storm arall. Yn wyneb y gwahar ar deithio, pawb wedi cyfyngu i'w pentrefi. Mae rhai o'r hindwyau eithafol yn y wlad wedi manteisio ar y cyfle i fygwth Cristnogion ac yn arbennig gweinidogion. Trowch at hindwyaeth neu fe gewch eich lladd ydy'r neges sydd ganddyn nhw. Ac mae 7 o weinidogion o leiaf wedi cael eu lladd yn ystod y deufis diwetha am wrthod gwadu I harglwydd. Maen nhw wedi credu fod Iesu yn graig ddigon cadarn i'w cadw drwy farwolaeth. Ni oedden nhw'n credu fod na bandemig gwaeth na Covid-19. Y feirws hwnnw sydd wedi heintio bob un ohono ni, pechod. Pechod, da ni'n gorfod ateb amdano fo ryw ddydd un creor ar ddiwedd yn hoes. A dim ond Crist all ddelio ar feirws hwnnw. Oes, mae yna deuluoedd mewn galar yn India oherwydd bod I gwir wedi cael ei lladd oherwydd y ffydd. Ond nid y galar sydd heb obaith ydy hwn. Oherwydd bu Crist farw ac fe gyfododd ac fe addawodd pwy bynnag sy'n credu yno fi iddo farw, fe fydd byw. Mae emyn ehedydd ial yn dod i'r meddwl. Y nefoedd uwch fy mhen a dduodd fel y nos, heb hael na llued wen ac unrhyw serend los. A llym gyfiawnder oedd I fri yn saethu mellt o'r cwmwl de. Cydwybod eog oedd yn rhuo dan fy mron, mi gofiau chwer o floedd tra ar y ddeiar hon, ac yn fy ymdrechais ffoi heb wybod am un lle I droi. Mi droes a drws y ddeddf, gan ddisgwyl cael ryddhad, gofynnau sydd i'n lleddf roi I mi esmwythad. Ffo am dy einioes ebe hi, at fab y dyn I galfari. Gan ffoi, ymdrechais ffoi yn sŵn tyrannau ffrwch, tra'r mellt yn chwyrn gyffroi o'm hôl fel byddin goch. Cyrheiddais ben calfari a fryn, ac yno gwelais Iesu gwyn. Nad yw nghawd, ond gwellt, am hesgyn dim ond clai, mi ganaf yn y mellt, maddeuodd diw fy mai. Mae craig yr oesoedd dan fy'n rhaid, a'r mellt yn diffodd yn y gwaed. Dyna oedd tystiolaeth Myfyrdod yr India y deufis diwetha yma. A pha mor aml mae gwaed y Myfyrdod wedi troi I fod yn had yr eglwys, gyda llawer yn cael ei argyhoeddi trwy tystiolaeth nhw yn wyneb angau. Pa mor anodd fu'r cyfnod diwetha I ni. Gadewch I ni y ddiolch, yn bod ni mewn gwlad lle mae cymaint o gymorth i'w gael, ond gadewch I ni ddiolch yn fwy am graig I bwyso arni, am un fydd yn lloches I ni ym mhob y storm. Gadewch I ni weddio. Arglwydd yn Duw, da ni'n diolch yn bod ni'n byw mewn gwlad lle mae cymaint o gymorth ar gael I bob un ohono ni. Da ni'n diolch am y gwasanaeth iechyd. Da ni'n diolch am nawdd gan y llywodraeth. Da ni'n diolch am gymorth oddi wrth yn gilydd ac am dechnoleg y we. Da ni o dad yn gweddio byddwn ni'n cofio eto rhai sydd yn diodden yn gwlad ni, ond cofio am yr India. Cofio am y rhai sydd yn dioddau yno. A da ni o dad yn gweddio hefyd byddwn ni'n helpu pob un I ddod o hyd, nid yn unig I gymorth iechyd corff, ond dod o hyd I waredwr all iachau yn heneidiau ni. Gofala am y teuluoedd sydd yn galaru yn yr India am i'w gwir, i'w gweinidogion gael eu lladd oherwydd y ffydd. A rho nerth a chryfder fel y gybydd gwaed y Myfyrdod yn y ffeton dod yn had yr eglwys a llawer yn dod I gredu yn yr arglwydd Iesu. Amen. A bod ni'n gael yr un ffydd ynde, fydd yn helpu ni I wynebu unrhyw beth yn pwyso yn gyson ar yn harglwydd a gwaredwr. Dan eich bendith.